Ikinngutigiittut unamminerit aallakaatinneqarnerat Grønlandsbankimit aningaasalerneqarpoq. Nuummi Illorsuarmi timersortarfimminngaanniit toqqaannartumik aallakaatitsinissatsinni malinnaaqataalluarisi. Malinnaaffigilerpugut Kalaallit Nunaannut allanut unammisartui taavalu Danmark sinnerlugu U21-ni nunanut allanut unammisartut ikinngutigiinnermi unammilersut. Kissassernerat ingerlammersoreerpoq. Erniinnannguaq timersortarfissuarminngaanniit aningallalaariarlutik taava maanga isaatinneqarumaarput persuarsiorpalaartumillu ilisaritinneqarlutik pineqarumaarput unamminerup aallartinnginnerani. Tassa sisamanngormat siullermeerutaasumik imminnut unammipput. Tassani unamminermi unamminerup sivisunersaa Danmark målinik pingasunik sisamanik siuaqqaseqattaareersoq. Mumereernerup kingorna unamminerup naajartornerani kalaallit katataangaatsialeraluarsinnarlutik arsarnertik iluarsiimigamikku tassani unamminermi 26-32 ajorsarput. Taavalu ippassaq unammineq Illorsuarmi timersortarfimmi Inussivimmi pimmat kalaallit ajorsangaatsiarput målerparujussuarmik. Sungiusaasup qallunaat ukuasut arsartui isigineranni eqqaasinnaavarput, sisamanngormat unammisimanertik kalaallit takutitsilluarnerat assut taamatut sungiusarfigineqarluarsimasoq qallunaat sungiusaasuat Morten Henriksen oqaluttuarpoq ippassaq pikkunaattuukujussimanerarput sisamanngormatut pikkunartigisumik unamminissartik neriuutigisimagaluaramikku, tassalu ippassaq unamminermi isiginnaartut takusimassagunarsivaat unammineq aallartitsiaannartoq qallunaat målerpaalukasinnik siuareermata. Sungiusaasup nunarput sinnerlugu sungiusaasup Niels Møllerip ippassaq kalaallit unammisartuisa takutitaat naammagisimannginnerujussuuaa. Kisiannili aamma tassani unamminermi eqqaamaneqartariaqarpoq qatanngutigiit pikkorissut Nuka Heilmann aamma Miki Heilmann tassani ajoqusermata unamminermi tassani isumalluutigineqarsinnaajunnaarlutik ullumikkullu aamma unammeqataanaviaratik. Kisianni taamaattooq taakku marluk eqqaassanngikkaanni unamminerup aallartinnissaanut piareersimassuseq maammattoq ippassaq pigineqarsimanngitsoq Niels Møllerip oqaatigivaa. Aamma kissasserlutik aallartinngilaatsiarneranni Minik Dahl Høegh ullumikkut aamma arsaqataasussaq oqaloqatigitsiarakku eqqartorpaa ippassaq takutitartik naammagisimaarneqanngitsoq ullumikkullu sapinngisamik pitsaanerpaamik takutitseriassamaarlutik. Hans Peter, ukua U21 qallunaat nunanut allanut unammisartui U21 VM-ernissaannut piareersaleruttorput. Uani unamminermi aallartilersumi taakkua imaannaanngitsumik aasiit takutitsissagunarsipput. Qularnanngilaq, immaqa piareersaleruttorneq eqqaagaanni immaqa piareersarnera naammassilersoq, ila pitsaanerpaaffimminut pereersut massakkut. Taavalu unamminerat uaniiginnarluni kikkut arlaat ajoqutissagaluarpat, ila tusarpara, marluk peqataasut ilaasussaanngitsut kisianni piareersimaqqissaarlutik arlaat ajoqutissagaluarpat ilaasinnaanngortussaallutik. Taamaammat ukua uagut unammisartugut aappaagumut annertunerusumik pitsaanerpaaffimminiinnissartik piareersarlugit ingerlakkaat ukua unammisaat piareerluinnarput unamminissaminnut. Kisianni aamma inuusukaarsuugaluarlutik klubbiminni arsartuulluartartuullutillu angisuujuullutillu nukittoreerlutik, taamaammat ilimananngilaq imaaliallaannaq qaangigassaassuseq aasiit. Aamma tassa maani Nuummi unammisaqattaarnermi unammisartut 18-it maaniitinneqarput, Danmark sinnerlugu unammisartut eqqarsaatigalugit. 16-illu tassa U21 VM-ernissaannut peqataasussaallutik, taamaattumik aamma sungiusaasuminnut assut Takutitsilluarusussannguatsiaqaat uku qallunaatut U21-ni unammisartui. Suu, tassa aamma immaqa piareersariaasia isigiutsigu, ukua meeraallutilli inuusuttuaraallutilli allanut aamma amerlasuunut pikkoreqatiminnut unammillutik taamatut ullumikkut killiffitik killiffigivaat. Unalu U21 ukioq taanna qaangerunikku inersimasunut tassa appakaattussanngorlutik tassalu aamma suli unammisaqattaarnerit ingerlatiinnarlutik uagulli unammisartugut taamatut aaqqissugaatigisumik piareersariartorneq ajorput imatut unannut allanut unammisartunngussagaanni tassa klubbiminni arsarnertik taanna pingaartinneruaa aallaavigalugu taavalu oqartariaqarpugut nunatsinni unammisartut taama amerlanerunnginnerani taava ukua massakkut peqataasut tullii piareersimasut pikkorlunnerulaarput, ila malunnaatilimmik pikkorlunnerupput, imaluunniit håndboldillaqqinngиннеrupput, taamaammat unammineq, ukua inuusuttut unammisassaata unammisarnerat taamatut assinganik unammillerneqarnikuunatik. Tassa Kissasserneq naammassilluinnalerpoq, erniinnaq uani unamminermi aqutsisuussussat Karina Christiansen aamma Lina Hesseldahl siggartussaassapput, unammisartut aningallarnissaat nalunaarutigalugu taamalu pisoqareerpat iseriartorumaarput. Uku uani unamminermi dommeriusut sisamanngormat ippassarlu arfininngornermi ullumikkullu dommeriusut qallunaarnat dommeriusartut misilittaartuupilussuanngoreernikuupput. Ukioq manna arnat Champions Leaguemi finalerneranni Europami klubbit pikkorinnerpaat marluk unammineranni finalemi dommeriupput, taavalu Danmarkimi pissartanngorniunnermi arnat finalernerini aamma dommeriuseqattaarlutik. Taavalu uataani aqutsisorivaat Jørgen Svane. Ukiut arlalinngorpaat Jørgen Svanep nunatsinni assammik arsarluni pissartanngorniuttoqarnerani najuukkiartortarluni 2010-mi siullerpaamik nunatsinniippoq, tamatuma kingorna ukiut tamakkiangajallugit nunatsinnukartarpoq. Taavalu Danmarkimi assammik arsartartut kattuffianni dommerinut aqutsisunut aamma peqataagami uku arnat dommeriusussat pikkorinnermut suli dommeriusalinngitsulli siunnersorlugit aqussimanerarpai. Oqaluuteerannguaqarput, isiginnaartut malugissagunarsivaat dommerit mikrofoneerannguanik oqaluutinik atortoqartarput, kisianni aatsaat pisariaqalissappat taakkua oqaluutit Jørgen Svanep oqaatigisinnaavai, imaluunniit oqaaseqarfigisinnaavai uku dommeriusut. Taanna eqqaassanngikkaanni tassa unammineq tamaviat namminneerlutik aquttussaavaat. Aamma Jørgen Svanep nassuiaanera malillugu, uku arnat dommeriusussat tassaapput arnaannaallutik dommeriusartuni Europami, pikkorinnerit pingasut ilagivaanngooq taakkua arnani dommeriusartuni, taamatullu inissikkaanni tassa appasinnerulaartumi inissisimasuningaanniit maluginiarneqartorujussuusarput, kukkuneqalaarnissaa allaat piareersimaffigalugu, taamaattumik tassa sapinngisamik kukkuneqanngivissumik dommeriusarnissaat taamatut qaffasitsigisumik inissisimaneq annaassanngikkaanni tassa pisariaqarpoq. Line Hesseldahl ukiut pingasut matuma siorna tredje divisionimi dommeriusareerluni qaffakkiartupallassimaqaaq. Taavalu Karina Christiansen taanna taartunik nujaqarpoq. Ukiuni arlaqarnerusuni nunat tamalaat unammisarneranni dommeriusareersimavoq. Unammisartugut eqqarsaatigissagaanni ukua 2 meteri missiliorlugu angissusilerisaaginnaat taavalu 100 kilo missiliungajallugu oqimaassusillit. Assersorlugillu aammalu taassuma kingorna appakaanniarnermi nukipparujussuarnik atuiffiusussaassagutsiaqaraasi una unammineq. Suu. Tassami nutaarsiassarinngilarput ila nunanut allanut unammisartut akornanni taamaattuaannassagunarpugut, anginerusunik meerartaartutinngikkuttaaq. Taamaammat ukua allatulaaq assigalugit arsariaaseqalernaveersaartussaavugut, tassani timitsigut, angissutsitsigut, nukittussutitsigullu allaanermik sananeqaateqarnerput tassani ersittarami. Assersuuttarpugut ilaatigut aamma soorlu ukua Asiamiut, VM-imi ilaasartut aamma taamaappoq uagutsitulli ajornartorsiuteqarpoq ataasiakkaaqarpoq angisuunik kisianni amerlanerit uagutsitulli oqangajappugut mikitigipput. Taamaammat arsariaatsimut aamma taanna sunniuttussaavoq ilaarsiinnarnaveersaassagatta qallunaat imaluunniit ukua Europamiut arsariaaseq eqqarsaatigalugu. Taannalu tassami sungiusagassaavoq aammalu sanngeequtitut immaqa isigiinnarnagu nukittoqqutigitut atulernissaa nalorsalertaramik aamma allamik arsariaasillit unammigaangamikkit. Taassuma illuatungilersinnaavaa, ajoraluartumik immaqa sanngeequtigilaarsinnaavaa, arsartartugut amerlanerpaat ukua pikkorivissortagut taakkua Danmarkimiikkamik taamaalilluni qallunaatut sungiusariaatsit tamakkua aamma saassusseriaatsit sungiulluarsimallugit taamaammat qallunarpaluttorujussuarmik immaqa arsariaaseqalerlutik. Unalu landsholdini arsariaasissartik immaqa nalorsaatigilerlugu imaluunniit akunnattoorfigilerlugu. Kisianni ineriartussapput aamma ineriartorput ukua landsholdigut massakkut pitsaasorujussuupput inuit ataasiakkaat isigigaanni, amerlasuut siornatigumut naleqqiullugu pikkorinnerupput ataasiakkaat eqqarsaatigigaanni. Taamaammat immaqa arsaqatigeeriaasiat illersoqatigiinnera, ikioqatigiinnera tassaniinnerugunarpoq iluatsittussaq, suli pitsaanerusumik inississerput. Tassa oqaatigisinnaavarput, kalaallit Latinamerikamiut pissartanngorniunneranni unammisarneranni, VM angungajaavittaraluarlugu siornami måli ataasiakkaasut pissutaaginnarluni, semifinali angunngitsoorpaat, kisianni nunatsinni assannik arsartartut uku unammilersut isigisagut pikkorissiartoraluartut aamma Latinamerikamiut nunat unammillerusutakkagut assammik arsarnerni assut inerisaanikuupput nukittuut pikkorissullu, Panamerikamiut unammersuartarneranni unamminerit pitsaassusaat qaffarujussuarnikuuvoq ilissi peqataaqqaartalernissinni sanilliutissagaanni. Suu, aamma ukua Amerika nunataanninngaanneersut taakkua amerligaluttuinnartut, Europami aamma håndbolderiartalernikuugamik. Taavalu aamma tassami malunnartorsuarmik sukkasuumik alliartorlutik timimikkut, peqataasartullu, ja, alliartuinnarlutik. Uagut, jo, ukua anginerupput, nukittunerupput taamaniminngaanniit, immaqa 2000-ikkut, 90-ikkut naalerneraninngaanniit. Kisianni tassami taamalu anginerutiginatik, taama oqartariaqarpugut. Tassa kissasserneq naammassereermat, aningallariarlutik isaasussaapput. Kisianni aamma Uummannap eqqaani pisoq eqqaamaneqartorujussuuvoq una unammineq, uuma unamminerup aallartilernerani, taanna kingusinnerulaartukkut uterfigiumaarparput. Assammik arsartartut kattuffiata aallakaatitsineq aallartinngilaartoq inersuarmi højttalerikkut ilisimatitsissutigivaat. Ullumikkut uani unamminermi isernermi akiliutigineqartut affaat Uummannap eqqaani pisumut ikiorsiissutitut nassiunneqarumaartut. Taamaammat suli inissaqarluarmat Nuup timersortarfiani KSH-mi ulluinnarni taasartakkatsinni inissaqarluarmat suli isiginnaariartut amerlanerusinnaalluarmata Nuummiittumik qaaqqusikutsoorpugut. Aap. Sisamanngormat inoqarnerujussuugaluarami. Aakualu qallunaat U21-ni nunanut allanut unammisartui. Iseriartorput. Taakkunani maluginiagassaapput backini arsartui assut pikkorissut normu 4-mi kiatilik Christian Enterlei, Nikolaj Enterlei. Taavalu aamma Lasse Møller, GOG-mi håndboldligami unammisartuusoq, kisianni Niels Møller nunatta sungiusaasuata oqarneratut isersimasut arfineq-marluk tassaasarput ataaserluunniit pikkorinnertut tikkuaruminaatsorujussuaq, tusaamasartaqanngillat imatut. Taamaakkamik iligiittut suleqatigiissinnaaneq ukua qallunaat nunanut allanut unammisartuisa nukittoqutigivaat, aajukulu uani unamminermi dommeriusussat taavalu isaasussat tulliit soorlu uku arsartaalluarneqangaatsiarumaartut. Tassa nunatsinni timersortarfiit pisoqaanersaat Nuummi Illorsuaq Timersortarfik nuannersorpassuarnik unamminermi aqqusaarsilliusarnikuuvoq, aamma allaaneq ajoramik manna timersortarfik pikkunartunik unammisuni avatangiiserissallugu pikkunarnerusartorluunniit. Taava atit taagorneqartussanngorput. Qallunaat unammisartui siulliullugit maannakkut ilisaritinneqarput. Ukua qallunaat nunanut allanut unammisartui U21-ni qallunaat siornatigut angusarissaartartorujussuupput. Uku inuusuttuaraallutilli nunanut allanut unammiartoqatigiittalernerminni suli ujaminnannikuunngillat. Sungiusaasuata assut pissangatigivaa ukioq manna qanoq angusaqarsinnaajumaarnersut U21 VM-erneranni unammeqataanissaminni. 6-0 aallarniutigalugu assersuineq ingerlappaa, aatsaat qanittumi 5-1-imik assersuineq misilittalersimavaat, tassa imaakkami qallunaat nunanut allanut unammisartuisa pikkorinnerit assersueriaasiat ilaarlugu U21 unammeriaatsimik sungiusarneqartaranut pikkorinnernut appakaannissaminnut piareersarlugit, Nikolaj Jakobsenip qanittumi Danmark sinnerlugu nunanut allanut unammisartuni sungiusaasunngornerata kingorna 5-1 atorneqallattaalerpoq. Takussavarput nunanut allanut unammisartugut uku maanna ilisaritinneqarlutik arsaartaalluarneqartasut qanoq ittumik assersuiffigineqarumaarnersut. Angutimmarik sisamanngormat arsartuavissaraluarpoq. Aamma maannakkut ilisaritinneqarpoq Danny Brandt sisamanngormat unammineq ingerlammersoreersoq. Isertinneqarnermi kingorna taamatut minutsit isersimaffini Danny Brandtip atorluartorujussuuai. Milo Rosing nunanut allanut unammisartuni peqataanngimmersortarlunilu ingerlanikuuvoq. Mike Olsen. Nukarlersaat Marco Geisler 17-iinnarni ukioqaraluarluni angillunilu pikkorissorujussuanngoreerami. Assut pissanganarpoq ukiuni tulliuttuni malinnaaffiginissaa. Tassa ukanani assini atini nuisinneqartuni maluginiagassaavoq qatanngutigiit Heilmannikkut Mika aamma Miki allassimanngimmata uggornarpoq, kisianni tassa ajoqusernerup kinguneranik taamaalillutik ullumikkut peqataasinnaajunnaarput isiginnaartullu akornanniillutik. Qallunaat inuiattut erinarsuutaat naanngiluatsiaannarlugu. Suu. Tusaqeeratsigu maanna nunarput utoqqarsuanngoravit. Imminnut ilassioreeriarpata tassa unammineq aallartissinnaanngorpoq. Makitsisoqarnikuuvoq kikkut sorlermi inissisimaqqaassanersut. Timersortarfiup massuma nuannequtaasuna tamarmik qanittarami. Aap. Isiginnaartut qanillutik. Kialluni. Joo. Ilaatigummi nunatsinni pissartanngorniunnerit maani Illorsuarmi timersortarfimmi ingerlanneqakulaarnerugallarmata finaalertoqartarnikuuvoq natermut allaat pissaalluni inunnik ulikkaavillugu. Aamma nuannersorpassuupput. Målit tunuit ulikkaarlugit. Inuit qaleriiaat. Unammineq aallartinnginnerani assammik arsartartut kattulliat sinnerlugu Aksel Lund Olsen oqaaseqaqqaalaartussaavoq. Tassani oqaaserisassai Uummannap eqqaani Nuugaatsiami Illorsuarnilu ippassaq kisumut tunngatillugu Aksel Lund Olsen oqaaseqalaartussaavoq. Unammineq aallartitsilaariarlugu taava unammineq unitsillugu dommeri siggarumaarpoq. Tassalu maannakkut Aksel Lund Olsen oqaaseqassalluni takanna piareerpoq. Nuugaatsiami Uummannap sulluani GHF-imi siulersuisut aammalu nunanut allanut unammisartugut aalajangersimapput minutsimik ataatsimik misiginneqataanerput takutinniarlugu nipangersimaqatigissasugut. På baggrund af den tragiske hændelse i Nuugaatsiaq og omegn har GHF og det grønlandske landshold ønsket, at der holdes et minuts stilhed. Qujanaq, tak. Qallunaatut U21 unammisartui. Uani unamminermi aallartitseqqaarput. Titarneq qaangerneqaqqusaanngitsoq qaangerlugu assersuisoqarmat strafferlutik isertitseriartussanngorput. Titarnerup killinganiittuat nummer 14-imik kiatilik Magnus Saustrup. Oqimaangaatsiartorsuugami, tassa 101 kilomik oqimaassusilittut nalunaarutigineqarsimavoq 1,94 siulluni. Uanilu unamminermi siulliulluni isertitsisuuvoq Lasse Møller, GOG-mi unammisartoq. Tassa taanna 101 kilomik oqimaassusilittut titarnerup killingani uninngatinniarnera sisamanngormalli ajornartorsiutaallattaavoq. Taassuma. Aamma taassuma. Assersuisunik akornusersuinerata kingunerisaanik avataaninngaanniit isertitseriartartuni aamma ikiorluartartorujussuuai. Minik Dahl Høegh målit nuilaannguaannaramiuk. Sapaatip akunnera sinnilaaginnarlugu Minik Dahl Høegh. Ajoquseqqanermi kingorna tamakkiisumik sungiusarnikuuvoq taamaattumik, tamakkiisumik suli takutitsisinnaanngikkallarluni aajuna arfagisinnera takuarput. Ingerlatiinnaq aporneqannginnami Lasse Møllerip aatsaaginnaq isertikkaa. 5-1-imik aallartipput. Qallunaat nunanut allanut unammisartui. Tassa 110 kilo una qanmarsuaq. Aap. 110 kilo ila oqimaassusianiiginnannginnami kisianni aamma inissittariaasianiikkami, imaappoq nalunngivippaa ilani qanoq ilippata sorlermi inississanerluni. Taavalu sukkassutsini atoriaruniuk suli annertunerusumik nukinnik tunisisarami, tigummiuminaalluni. Lasse Møller isertitseqqippoq. Assersuinermi. Klubbeqatini Kalaallit Nunaannut allanut unammisartuiniittoq Frank Mikkelsen. Takusinnaasatsigu. Unammisartoq isertippigalugu. Ima assersuinerminni titarnermi iluaniippallaarlutik 3 meter iluaninngaanniit tassa måleriarput akornusersorneqarpallaarani siuarfigilaanngitsooramina. Minik Jan Høegh. Uani unamminermi nunarput sinnerlugu isertitseqqaartuuvoq. Strafferlutik isertitseriartussanngorput, titarnerup killinganiittut taanna tassa eqqaariagarput ajornartorsiortitsilaavissorniarunarpoq. Lasse Møller. Isertitseriaqqittussanngorpoq. Assut taanna aallartilluarpoq. Suu, qallunaatut isertitaasisima tamarmik Lasse Møllerimik isertinneqarput. Magnus Saugstrup Jensen, mianersoqqussummik nittaavigineqareersoq, nammineq ingerlaqqippoq. Qallunaat nunanut allanut unammisartuusoq nalunngilluarpaat. Minik Dahl Høegh qanoq piginnaasaqartigisoq. Aamma takuarput Angutimmarik Kreutzmann qanoq piginnaasaqartigisoq. Silaannarmiit aajuna. Målmand qanoq inissisimanersoq takulluaqqaalaarlugu ajunngivissumik isertippaa. Tassa taakku aallaqqaataaniilli aamma unammineq siullerminngaanniit takusartakkagut, imaattoq pissiinnarlutik qummut ila tikinneqaratik taanna ajornartorsiutiginngittartorujussuugaat. Yes. Angutimmarik Kreutzmann aallartillualaavissorpoq. Miki Tuuku Sørensenip kingusinaarfigigamiuk asseriakkani, unitseriakkani qungasiatigut tigutsiartoorlugu, taamaattumik minutsini marlunni anisitaassutigivaa. Aamma ukua qallunaat nunanut allanut unammisartui qallunaatoorlugu kropsfintimik salloqittariallaqqissorujussuugami kingusinaarfigiallakkaanni tamanna minutsini marlunni anisitaanermik kinguneqarsinnaagami. Målimiittoq anisikkallarlugu kalaallit avalissimasuit arfiniliusut tamarmik. Maannakkut saassussinermi atorneqarput. Imaappoq arsaq annaaneqarniariartoq paarlaasarfimmut qaninnerpaaq aniartupallattoriaqassaaq. Assersuinermi ukua isersimaqatigiit pingasut tunorliit Akutaani Kreutzmann, Minik Dahl Høegh aamma Angutimmarik Kreutzmann. Ajunngivissumik aallartikkaluarput kisianni aamma qallunaat nunanut allanut unammisartuisa qanoq assersuinikkut piginnaasaqartiginera takuarput. Dommerip talini suli kivissimavaa. Minik Dahl Høegh isertitseqqippoq. Ilimmitsuarneqaraluaqaluni. Joo, nukittussutsini tassani takutillualaavissorpaa. Aamma dommeri siggarnersaqqaarluni arsaq sumut apuunnersoq takoqqaarlugu. Måli atortussaasutut nalunaarutigivaa. Målimi kiassutaasut ataasinnguarliuna. Ja. Lasse Møller. Tallimassaa isertitseqaaq. Tassa assersuinitsinni taanna iluamik inississinnaanngikkutsigu taava isumalluutinngorami målmanderput aamma annaasisalernissaa. Aap. Assersuisut suatungaa assersussaneraa målmandillu suatungaa tigummissaneraa erseqqissumik isumaqatigiissuteqartuusimanngikkutta taanna ajornakusoorpoq. Minik Dahl Høegh isertitseqqippoq. Sakkortuallaamik Aqqalu Ingemann sakattaasimasoq. Dommerip Karina Christiansenip nalilerpaa. Taamalu Qaannaallu. Lasse Møller maannamut tallimaqareersoq isertitseriaqqittussanngorpoq. Angillunilu isertitseriallaqqissorsuugami imaassinnaavoq ukiut marluk pingasulluunniit qaangiuppata qallunaat nunanut allanut unammisartut aamma akuusalertut ilagigaat. GOG ineriartorfissatut naammagiunnaaruniuk immaqa Danmark sinnerlugu unammisartorpassuit allat assigalugit. Kusanaq. Tassa Bundesliga saaffigissajunnarsivaa aatsaat tunioraannerat assorujussuaq. Kusanarpoq taanna qaangerneqaqqusaanngitsoq qaangerlugu assiisoqarmat straffemik tamanna kinguneqarluni. Tassa angutimmarillu Minillu suleqatigilluarput tassani saamiata tungaani. Ja. Minik Dahl Høegh sisamassaa isertitsivoq. Ippassarniit aallartilluarneroqaat. Aamma Minik Dahl Høegh uninngammersornikuugami aajuna arriitsinnera takuarput. Isertitseriarnera. Uninngammersornikuugami aamma takutitsilluarusussaqaaq. Nuunu Lars Olsenikkut taavalu qallunaat titarnerup killinganiittuat Magnus Saugstrup imminnut unammilaavissorput. Magnus Saugstrupip akornusersuineratigut Benjamin Holm isertitseriarnissamut periarfissarsivoq. Saneqqutereerpissilluni saneqqukkaani. Aap. Saneratuaaninngaanniit arsaq attuinnarunaraluarpaa kisianni soorunami inerteqqutaavoq. Aap. Arsartumik ataatsimik amerlaneruneq atorluartariaqarpoq. Niels Møller nunatta sungiusaasuata Minik Dahl Høegh arlaannik oqaaseqarfigipallappaa unamminerup unitsillatsiarneqarnerani takussuarput ataatsimik amerlaneruneq qanoq ittumik atorluarneqarniarneqarnersoq. Qallunaat måliini isersimaqqaartinneqarpoq Frederik Østergaard Hansen. Taanna GOG-mi aamma unammisartuuvoq. Tassa assersuinerminni sapiillisaartorujussuupput siuarsimanertik annertuseqqagamikku. Miki Tuuku kusanavimmi isertitsivoq. Taamaalilluni arsartumik ataatsimik amerlanerulaarneq atorluarneqarpoq. Tunioraannerup sukkassusaa maannamut aamma ajunngivikkami kalaallit unammisartut eqqarsaatigalugit. Ja. Frank Mikkelsen. Arnaassillualaarissagaluarpoq. Minik Dahl Høegh immaqa piffissami sivisunerusumi unammisaqattaarnerit amerlasuut qaammatit marluk kingulliit atornerusimasuuguniit isertissinnaasaraluani uani iluatsinngitsoorpaa. Uippallertoorami. Isiginnaartut tapersersuilluaqaat. Aamma talini kivippaa. Kisianni aamma Aaron Mensing angillunilu pissallaqqeqaaq, Akutaani Kreutzmann alloqarpallaarpoq. Qallunaallu tamakkeerpallutik. Titarneq qaangerlugu Akutaani Kreutzmann assersuimmat tamanna straffemik isertitsisussanngortitsinermik kinguneqartinneqarpoq. Frank Mikkelsen aniartorallarpoq, Isak Olsen nummer 1-imik kiatilik maannakkut isertinneqarluni. Lasse Møller maannamut arfinileqareersoq unitsittariaqarpoq. Aallaasu. Pikkorikaseqarluinnaq. Joo, qasusuutallannianngitsoq uinna. Team timeout piumasarineqarpoq kalaallinninngaanniit. Rigtig godt, meget vi laver. Forsvar og målmand mangler lige den sidste drejning på afstand på Lasse der, ikke? Når en kommer frem, en af træerne kommer frem, ja, så skal pakkene ind. Det skal pakke ind. Max. Qeqqaniittut, siuaraanganik, bakkit, iluanukartassapput. Nej, en træ, du nører ret, der er ikke noget, vi kan, vi går. De er jo så sådan her. Efter. Kontraangreb. Stop op, i stedet for at forhaste jer. Og lad være at aflevere på tværs af banen. Fløjene skal gå op og tilbyde sig i kontraen. Angrebsmæssigt, ro på. Træk tilbage, få aftalerne på plads og ro på. Okay, kom så. Nummer 3, Michael Adinat. En, to, tre. Suu, Lasse Møller unitsittariaqarami, taanna eqqartorpaat uani aatsaannaq bakkimi assersuisut. Taassuma Lasse Møller tungaatigut suleqatigiinnerusariaqartut aamma eqqaatsiarpaat titarnerup killingani taanna ikiuuttupilorujussuaq aamma nummer 14-imik kiatilik arlaatigut takornarsorneqarnerusariaqartoq Magnus Saustrup. Tassami ukua tre siuaraangata qeqqaniittut taava utertassapput aammalu paarlakaallutik taakkua ataatsikkuusaq siuarpallaaruneq, imaluunniit nangaariaallakkunik. Taava qeqqaniittut stregimiittut periarfissanngortarami. Taamaammat uteqattaaginnaavinnassaq siuartoqarpat taava tunuani piareersimasoqassaaq. Sukkasuumillu saassusseriaatsiminni tassa aamma uippallertariaqanngillat, iluatsinngippat siulleq taava uterlutik. Milo Rosing. Uani unamminermi siullermeerluni isertitsilluarujussuarpoq. Aammalu sukkasuumik saassussigaluartoq aatsaannguaq torrallavillugu Tuukup assersorpaa. Tassa sisamanngormat unammineq uterfigilaassagutsigu Miki Tuuku muminnissaq sioqqullugu assersuinermi sulisupilorujussuuvoq. Nummer 2-mik kiateqarpoq taanna, nunarput sinnerlugu unammisartuni. Kisianni malunnarpoq mumereernermi nukissaminik amikkitsisooqqajaalersoq. Takussavarput ullumikkut qanoq nukissaqartigiumaarnersoq. Ja. Ai, målit saneraanuinnarlugu Akutaani Kreutzmann ajunngiussumik misiliigaluarpoq. Tassa. Qujan. Itigartaleqaaq. Unitsillattaaneqalerpoq. Team timeouternerup kingorna. Lasse Møller, nummer 25 kiatilik. Assut sukkatseqqavoq arsarnerat tamarmik massakkut soorlu unammineq pikkunarsiummeqqalluni massakkut katatinnaveersaarneq taavalu iluatsitseqat Straffertariaqassapput. Titarneq qaangerneqaqqusaanngilaq qaangillugu assersuimmik. Piffissanngornerpoq straffemik annaassilaarnissaq. Suu. Lasse Møller, taanna ateq ullumikkut qasseriarlugu taaniarnerpoq. Arfineq-pingajussaa minutsit 15 iluanni isertitsivoq. Ajunngivissumik kalaallit unammisartut tunioraannertik sukkatseqattaraluarpaat taanna atuinnarsinnaagunikku qallunaat malinnaaniarnerat ajornakusoortileriaannaagaluarpaat. Straffissapput. Tassa taanna qaangajoruttorlugu ila unammeqqaalernermi aas iluatseqattaagartik krydsi. Ajornanngitsoorannguamik taanna torrallakkaagamikku assersuisut periarfissaaruttarput. Taavalu massakkut Miilu aamma illuatungaani målerlunilu aallarteriarmat periarfissaq ataaseq aamma tullia takkuttussaagaluarpoq. Taanna immaqa uteqattaarnerulaarsinnaagaat. Minik Dahl Høegh maannamut sisamaqareerpoq, aamma tallimassaat iluatsillugu. Ja. Målit nikiassutaasut marlorisaartuarsinnarput. Tassa aamma kalaallit ukua isersimaqqaartuini iluaqutaangaatsiarami ukua avataani inissisimasuusut Angutimmarik, Akutaaneq aamma Minik Dahl Høegh, tamarmik isertitseriallaqqissuugamik pareeqqissaaginnarneqartariaqaramik. Danmark sinnerlugu Mads Kjeldgaard aatsaannaq isertitsivoq. Centimeterimininnguanik. Ja. Inissinnerit iluatsinngitsooramiuk. Frank Mikkelsen aamma annaassillattaalerpoq. Tassa taakkua team timeouternermi eqqartorneqartut ilagivaat assersuisup målmandillu isumaqatigiissutaanni taanna isumaqatigiissut inissilluarneruppat assiinerit amerlanerusut anguneqarsinnaasut aamma tamanna maannamut ajunngitsumik iluatsippoq. Qallunaat sungiusaasuat mianersoqqussummik aamma nittaavigineqarpoq, taassuma saniatigut Magnus Austrup minutsini marlunni anisinneqarluni. Ja. Aqqalu Ingemann. Uani unamminermi siullermeerluni isertitsivoq. Arsartumik ataatsimik amerlanerulaarneq atorluarneqartariaqarpoq. Malunnarpoq ukua uani unamminermi dommeriusunngisaasuni arsartunillu sunnerniarneqaqattaartupilussuugaluarlutik nilliasut soqutiginngippaat, nammineq suliartik ingerlaterujuinnarpaat. Ja. Målimi nikingassutaasoq ataasiinnanngorsinnaavoq. Iluatsillugu. Ippassaq ullulerujussuarsimaneq iluarsiniarneqarpoq ajunngivissumik. Ai! Op, op. Op. Ippassartoq. Tassiimilaarsinnaagaluaruni immaqaluunniit arriillilaarlutik. Ilaanni piumavallaalerluni sukkavallaalertoornartarami imaluunniit paasillugu, qanorma tunniussinerit nikangalerlutik imaluunniit nalileeriaaseq kingusinaarpallaalaalerluni. Tassani pingaartorujussuuvoq kiaallalaarsinnaagaanni aqulluarnerunissaa. Aatsaat angutimmariu centimeterikasummi immaqa ilummoornerusimasuuguni isertitassaa avammut utersaaginnarami. Assorpallaarlutik tikkaluarpoq. Milan Olsen assersuinermi isersimatinneqartoq. Benjamin Holmimit qaangerneqarpoq. Aamma isersimavallaarnikuunani unamminermut aallartilluareersumut appakaalluarniarneq imaannaajuaannartarunannginnami. Taanna Milan Olsenip aamma maluginnguatsiarpaa. Kisianni aamma tassami sungiusagassaavoq taanna. Eqqaamassavarput. Op. Eqqaamassavarput unamminikkut timinni, unammigaangami isersimaqqaartuaannarput tassungalu piareersartuaannarlutik, taava qularnarani isersimaqqaarnissaq taannalu sungiutiinnarlugu. Taava anisimaqqaartartuugaanni, taanna piareersimanerup attatiinnarsinnaanera naak issiagaluarluni arsaqataanngikkaluarluni arsaqataasutut pissuseqarnissaa taanna sungiusagassaavoq. Pissanganarpoq kalaallit taarsiinerminni massakkut qanoq arlaatigut nuunneqassanersoq ukua assersuilluaqigamik siulliit naak, immaqa ukua måleqattaartut eqqaassanngikkaanni. Kukkuluttornerit qallunaat kalaallit kukkuluttornerit akulikikkuarsuanngorput. Ajornartumik aamma qallunaat kukkullattaaleramik. Kisianni aamma kalaallit teknikkikkut kukkuluttullattaaneri arlaqaalulerput minutsit tallimat kingulliit ingerlaneranni. Tunniussinerliornerit asinngitsuutsiartut tamakku. Ja. Yes, Lars Ole Mølgaard. Tigummineqaraluarlutik Minik Dahl Høeghkut, Akutaan Kreutzmannikkut, arsap pinioraanerata ingerlatiinnarneratigut Lars Ole Lyberth periarfissarsilluartinneqarpoq atorluarlugulumi. Tassa arsartut suli pisariaqartipput aamma isiginnaartuninngaanniit malugissallugu tapersersorneqaannaavinnertik sulilu Nuup Timersortarfiani inissaqarpoq eqqaamallugu nuannernerup. Akutaaneq minutsini marlunni anisitaasussaassaaq pissereersoq silaannarmiittoq ajakkamiuk aamma assortunngivippaa. Nuummiunut fjernsynimi isiginnaartumik maanngaqqunaraluarput. Suu. Suli inissaqarluarpoq. Suli minutsit 30 aqqusaaqqittussaavaat. Taavalu minutsit ukua 30 siulliit naammassereerpata minutsit qulit unikkallartoqartussaavoq. Angoqqajaavagut. Taamaappoq. Kusanaq, kusanaq. Milan Olsen assiikkualaavissorpoq. Iluaqutigissavaa aamma. Isiginnaartunik assorsuaq nuannarineqartumik Milan Olsen assiillualaavissorpoq. Aqqalu Ingemann maanna qasuersaarallarpoq. Nuno Lars Olsen titarnerup killinganut inissitsillugu. Straffertussanngorput. Straffertussanngorpugut. Aap. Tassalu avusinnaanngorlugit. Qaaminik. Ja. Ja, tassalu. Kalaallit qallunaat tamarmik 13-eraarlutik naligiilerput. Minutsit 23 ingerlareersut. Team timeouternerup minutsit 15 ingerlareersut. Tassani isumaqatigiissutit inissimmata assut ingerlalluarnerulerput, Frank Mikkelsen assersuisunut ikiorluarneqarnerulerpoq. Tassalu uani unamminermi siullermeerluni siuarnissamut periarfissaq takkuteriaannanngorpoq. Akutaaneq isilerunnarsinnaasoq aamma qanittunnguami. Målmandi anisikkallarlugu. Tamarmik avalassimasut isersimatinneqarput. Akutaaneq Kreutzmannip anisitaasimanerani sekundit tallimaannanngorput. Kalaallit unammisut tamarmiuleqqipput. Jannik Dahl Høegh tunisassaarukkami. Tassa sassasissumi assersuinerisa akunnattoortikkamikkit. Team timeout. Danmarkimit piumasarineqarpoq. Angutikkamik ippassaq ajugaarujussuareerlutik. Qanoq iliuuseqartariaqaleramik. Sungiusaasuat Morten Henriksen team timeoutimik piumasaqarpoq. Lasse Møller er her, Kjeldgaard er her, Arne Mensing herovre. Det er Kjeldgaard og Mensing, der løber ud, skifter, Sebastian kommer ind som nummer 2. Hvis de får langt ind, så er MP, hvor er du? Så giv nogle meldinger på, hvis det bare kan spilles ud inden. Og I må også godt ligge nogle gange og veksle lidt mellem, hvem starter på højre back, og hvem gør ikke inden rundgang. Hvis der bliver masser af rum herover, så skal du ikke være bange for både at køre den ene eller den anden vej, eller tage krydset til playmaker inden rundgang. Er du med? Og ellers så er det rundgangsspil. Stille og roligt på situationerne der. Okay? Kom nu, gutter. Hey, kom nu, mand! Hey, dreng, I skal videre. Kom nu, mand. Kom nu her. 1, 2, 3. Danmark. Hey, dreng, kom nu, mand. Angutinnertik uippalliutiginngikkaluarlugu taamaattoq tunioraannerminni isumaqatigiissutit erseqqissaassutigalugit oqaatigivaa Lasse Møller taavalu Mensing arlaatigut tunioraannermik iliuuseqartinniarlugit oqaluuppaluppai, takussavarput tamanna qanoq takutinneqarumaarnersoq. Tassa una aamma malunnartumik kalaallit isikkuminni, nukiminni, takutitaminni, tassa nuannersumiipput, angummallutik. Taamaammat taanna nuki pisariaqartitartik atuinnarlugu unamminerup immikkoortuata siulleq naammassisinnaagunikku aappassaanut qilanaarnartorujussuuvoq. Unaasiit. Lasse Møller. Frank Mikkelsen tungaanut aallaraluarpoq, kisianni arsaq iserpoq. Aamma takuarput titarnerup killinganiittoq qanoq ikiorluartigigaa backimi assersuisut avalariarnissaanut asserlugu ikiorluartupilussuusaramiuk. Gustav Ostermann Egede isertinneqarpoq. Ja. Akutaaneq Kreutzmann. Uani unamminermi siullermeerluni isertitsivoq. Qallunaat målmandertik anisillugu. Arsartut arfineq-marlunngortillugit. Daanimiittut. Ilumut pissillarpissukasiugami Mads Peter Lynggaard. Sanimut nikeqartarnerit tassa taakkua pisariaqartorujussuussagamik qallunaat saassussisut arfineq-marlunngorlutik taamatut tunioraanneranni angummanniassagaanni. Magnus Saugstrup, uani unamminermi siullermeerluni isertitsivoq. Ataasaqaaginnaraluarluni kisianni iliminut pingaarutilerujussuarmik uani unamminermi minutsit 26 siulliit ingerlaneranni suliaqarpoq. Nukipparujussuarnik atuivoq ilaanni. Suu. Ajornannginnerusumik måleriaqattaarniassammat. Maannalu isertitani Saugstrupip marlunngortippai. 14-14-imut kalaallit takuummakkaluaramik. Tunniussinerliornerit annertugisassaanngikkaluit siulliuffigillattaanerisigut qallunaat team timeoutereerlutik 14-14-iminngaanniit maanna 17-14-imut siuarput. Ja, Mika Tuuku. Aappassaa isertitsivoq. Kalaallit paarlatsissamaataat tamarmik nikuikaallutik talitsit qularalugit nuannaaqataapput. Soorluuna paarlatsissamaatinik ilanngullugit tamarmik uani unamminermi sukataaqataalluartupilussuit. Milan Olsen assersuinermi aamma isersimatinneqarpoq. Assut isuata tungaaniit isertitseriartartui. Inissaq annertunngikkaluaq atorlugu isertitseriallaqqittarput. Qallunaallumi aamma immaqa ilisarnaataasa ilagivaat, arnaniikkunik imaluunniit angutiniikkunik sinaatungaaninngaanneersunik pikkorissunik peqartuaannarlutik immaqami aamma nuannaartorisassaqaramik. Aap. Gustav Ostermann Egede. Uani unamminermi siullermeerluni isertitsivoq. Arpasinnera takussavarput tunniunniartuusaariarlugu uani. Sanimut illuaallammat appakaannissaminut taamaalilluni periarfissinneqarpoq aamma Miki Tuukup ikiorluaramiuk titarnerup killiani. Akunnattuuallannera iluaqutsiullugu. Mads Peter Lyngborg uani unamminermi aappassaa isertitsimmat målit kiassutaasut pingasooqqilerput. Sekundit quliinnanngorput muminnissamut. Ai, nummeringajakkaluarpoq. Tassalu minutsit 30 siulliit. Ingerlaarnerani kalaallit 16-eraartut, qallunaat 19-eraartut, mumereernermi qanoq unammilleqqilluartiginerusinnaassanerup takussavarput, minutsit 10 missiliorlugit qasuersaarallassapput. Qasuersaareerpata sungiusaasui oqaaseqartilaarumaarpugut. Taassuma tungaanut maanngaanniit ipangerlalaarpugut. Ikinngutigiittut unamminerit aallakaatinneqarnerat Grønlandsbankimit aningaasalerneqarpoq.